أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Mufid Sarkani, aijja óilde 14 tarík Januwari 2026. Onorár muúntu Mufti Umar Faruk sáhebe Rohingya koumor mujahidin ókkol din bodin gaid ódde, ar Rohingya koumor mazé dormiyanor mazé din bodin dase koumor bútore koume maramari ódde, mozlum koum ókkolor bútore fitina fosad ódde, din bodin hárafi ham ókkol bari zargói de, inor babote Hozorot Mufti Umar Faruk sáheb damat barakatuhum íba dase Kuran edde hádisor dase bekkúnor muúntu pec goijjé. Onorá dase fottí zonottún dase thaim táke dóile, cómoi táke dóile, e kimoti hotágin onorá fúniba buli añí acá gorí. Toi Mufti Umar Faruk sáhebor hotágin céc ói baade onoráre añí kessú hotá hoibolla cesta gorim, incállah. Dolil diyóre pitibir manúic ólore buzai, hé nas ganore abar háñdot gorí keéngoríyore góror bútore golai felai. Ó duniyar musolman ól, nas gan háram de yíanor boyan añára goijjílam, musibot añárattún matár uore luwa goijjíl, nas gan kiyólla háram hoói, nas kiyólla háram hoói, gan kiyólla háram hoói, taldon kiyólla háram hoói, emon hotá hon ze hotár harone maiyafuaindóttu muhábbotor mikká nozor dhale, morotfuaindór mikká nozor dhale, maiyafua morotfua beggúnottún premor hotá, bálobacár hotá monot uçé. Endilla hotá hoóire gan banon yían háram hoói, miuzik estemal goron yían háram hoói, Kuranor dolil dara sabet, hádisor dolil dara sabet. In beggún zette dahailam, pitibir manúic ól beggúne buzít faijjíl de, in háram de yían. Abar kissú manúic óle, in to jayez falla, in to ejazot asé falla, en hoiyóre tará beggúnor fokkó baditte goijjíl de musolman ól. Kissúdin age Saudi Arobottún ek YouTuber, boro ekzon YouTuber, añí donor samne boyan goríyore bidiyór maiddome zanai diyé, ó musolman ól, añára ze mosolar samne diyóre ulamaye keram ókkolor bodnam goijjílam, ulamaye keram ókkolor duc dóijjilam, añára etodin fore buzít fari de, in alem ólor duc no, in añárar duc, añára ulamaye keram ókkolottún maf saira. En hoite hoite, hoite no hoite, Allah pak Robbul Alamin añára nacukur banda de tolla en ekkán musibot aigiyói, kattali gorer dóile musibot ekkán or ekkán matár uore tákibo. كطي السجل للكتب. Ó duniyar musolman maiyafua morotfua, añí donorore coraroti zodi beci ói zargói de óile, añárar bura buri ókkole hoito de beci añcer de óile musibot aiyé, beci añcer de óile musibot aiyé hoó de yían Kuran edde hádisor hotár muhalafoti no. Yían Kuran edde hádisor samne de dóile, one cúdu 99% no, 100-t 100% one faiban de. Ono manúic zodi kettali gorer de óile, añcer de óile, manúic ibáre notun gorí ekkán musibot, ekkán no ekkán musibot aái foré. Ó duniyar musolman ól, ze ganore haram hoiyóre fotuwa diye muftiyane keram ókkol, muhaddisine keram ókkol, ze gan najayez hoiyóre fotuwa dil ulamaye keram ókkol, Jamiyat Ulamaye Arkan, Rohingya ulamaye keram ókkol beggúne nas gan somporke pitibir manúicore háñdai háñdai buzai de no buzo. E ganor bosta ibáre abar háñdot loiyóre zette abar kettali gora cúru gorí diyo, nasa zette cúru gorí diyo. Añárar Arkanor Rohingya musolman ókkol ostro dóijje de sóhi torika loi, e ostrodari manúic ólor ekkán musibot aái foóñse gere naki no foóñse? Ó musolman ól, añára óilam de Allar naforman banda, ze lobonor dani lobon háiye abar lobonor kutta cúdu uñth gorí di de no. E lobonor dani abar óttu mattú loiyóre bari bari ore sunno bisunno gorí de bóle. E hotálla Allar nobi hádis onuzai en en musibot ókkol aiyóre foóñse goi. Háilla duñjja kettali goijjó, háilla duñjja nasanasi goijjó. Allah pak Robbul Alamin aijja añárar mujahidin ókkolor ekkán ferecanir hóbor fúnaiye né naki no fúna? Mere muhtaram dustó buzurgó, sóhi torika loi gorer né naki na sóhi torika loi gorer, ina e donottún sonor hono takot nai, cokti nai. In saibolla alada manúic asé, ostro ziba fuçar iba sóhi ónne naki no, toluwar ziba dóijje iba sóhi ónne naki no, ina e donottún tahakik goribar cómoi nai. Zeçe ostro hoile manúic duri zargói, toluwar hoile manúic duri zargói, jihad hoile manúic fosóndo no gorer, muhabbot no gorer de halotor maze añí done zodi tahkik gorar lama cúru gorí de óile, one nize kodom no dito laiggó, onor fuzi aindore sibi dóitto laiggó, onor somazor maincóre sibi dóitto laiggó, onor ekana gucthi manúic ókkolore sibi dóitto laiggó. Ze cómoi manúic ól jihad Allar foroz no hoibolla saádde, nauzubillah. endilla. E somoi zodi one ostro dóijje de manúic ól, toluwar dóijje de manúic ól, sóhi torika loi zodi ostro dóijje de óile, toluwar dóijje de óile, e manúicottú zodi ocánti uçá foredde óile, ferecani uçá foredde óile, mere muhtaram dustó buzurgó, in beggún ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. One kettali goijjó de, ganor basta ibáre hañdot loiyóre abar somosto manúic ólor samne ainno de. E ganor kettali goronor harone añí edde onorare mosibot, Allah eto boro mosibot diye, ekebare Rohingya ól girattún bair óite foijjonto hocto ór né naki no? Iín eto cúro cúro mosibot buli tái na? Moloi óle hoóde iín biccác no zade? Moloi óle hoóde iín aram no lage, iín endilla ekká hotá en hoó. Hoóde Kuranot nái, hádisot nái, engori ekká hoór hoóde, endilla ekká hékmot, hékmot noóile Kuran, hékmot hoite hoite, aste aste muhabbotor sáte hoite hoite, gan ibá aniyóre bazar de ehón mosjidor mehrabor gujjat mazé. Nauzubillah. Gan aní bazar de hoçé, mosjidor mehrabor gujjat. Norom norom hoite hoite, muhabbotor sáte sulai hoite hoite, zare ze torika loi hotá hoó fore torika loi no hoó de tolla, hékmot haré hoó, ادع إلى سبيل ربك بالحكمة, hékmot hoó de, ze torika loi zare zendilla gorí hoó fore, endilla gorí hoónor nam óilde hékmot. Zare ze torika loi hoó fore torika loi hoónor nam óilde hékmot. Hékmot buzé de ulamaye keram ókkole, ulamaye keram ókkole zane, yián hoto boro mosibot óiyore daçaibo, zatir lai, 1 bosór fore, 2 bosór fore, hondilla mosibot boniyore daçaibo de, iín ulamaye keram ókkole elomor sains diyore buzít fare de, yián 1 mac fore, 2 bosór fore, hottór mosibot ói daçaibo de, iín ulamaye keram ókkole elmi sók diyore buzít fare. Ulamaye keram ókkole, akabirin hozrot ókkole, elmi giyan di, elmi brain di, elmi akol di, elmi sók diyore buzít fare de, iín zatir uore hoto boro ekkán mosibot ói daçaibo de, ei mosibot iínore añára ebbar bair gorir, ebbar hañdot loiyore, bosta boriyore, aniyore abar nasa cúru gorir. Bos ki óiye? Mosibot aiccé. Mosibot aibó de endilla ekkán ekkán. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعم، إذا كثر الخبر. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allar nobittú zeéñtte sual goijjé, أفنهلك وفينا الصالحون. Ó Allar nobi, añárar bútore gunagar zodi táke de óileyo, abar zodi nekkar bonda bondi ókkol táke de óile, porhezgar manúic táke de óile, mufti muhaddes sáb táke de óile, añárar bútore zodi endilla boro boro buzurgiyane keram ókkol táke de óile, boro boro tobligi zimmadar ókkol táke de óileyo, añárar bútore azab óibo né? قال: نعم، إذا كثر الخبر. Onorar bútore zodi nefaki bari zargói de óile, añcoiya bari zargói de óile, nasoiya bari zargói de óile, befordogi bari zargói de óile, maare hocto doiya, bafore hocto doiya, dhoóñr dhoóñr kobira gunar talikar mazé asé de boro boro kobira guna, beforda tákon kobira guna, maar monor mazé hocto don kobira guna, bafor monor mazé hocto don kobira guna, dhakor manúicor dilor mazé dukko don kobira guna. Dake Allar nobi hadisor modde formar, من آذى مسلما فقد آذاني، ومن آذاني فقد آذى الله. Ó duniyar musolman ól, hono manúic duniyar zominor modde zodi hono manúicore zodi hocto diye de óile, Allar nobi formar, bina duce hocto diye de óile, añí nobi Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ore hocto diye. ومن آذاني فقد آذى الله. Ó bonda bondi, monot rakibi, añí nobire hocto diyos de no, Allah taala onor loi naraz ói giye, nauzubillah. Endilla dhoóñr dhoóñr kobira guna añí de onor bútore fa zadde tolla, Allaye ekkánor uore ekkán, ekkánor uore ekkán mosibot át asé. Ei mosibot ín ótte dur óibo, zeéñtte onor bútore kobira guna ziín hoóir, maa de bafore hocto don, nas ganore salu goron, ki hoó de gibotor adda barai don, ín zodi táke de óile, nas gan táke de óile, gibotor adda táke de óile, maa de bafore hocto diya táke de óile, befordogir masala zodi ehóno táke de óile, rifujir zominor bútore guna sára bondo ói baade, Allaye muhabbot gore de endilla bondo ói baade, zomin sára manúic kolob báñga, mon báñga, dil báñga, gór nai, tor nai, sompotti nai, maa baf ekku fore nai, fuzzíyan ek zagat nai, faijja manúicor cehara saibar suzuk nai, endilla síyoror moto zibon haça foredde zagat Allar hañsé át tulile, Allaye endilla bela háyel sára kobul goribo hoó de át. Ín zodi zominor mazé notun gori maa de bafore hocto di kobira guna, ulamaye keram ókkolore hocto di kobira guna, mosjid madrasar birodita gori kobira guna, nas ganore salu gori di kobira guna, cekayot gibotore barai di kobira guna, muk kúli sola, befordogi sola, burháre notun estaile findí sola, zoto dhoilla befordogi torika asé, iín dhoóñr dhoóñr kobira guná iín zodi salu gorí diyé de óile, mosibot cúdu ekkán no, yar sámne cúdu gonat táiban de, yiánor fore yián, yiánor fore yián, yiánor fore yián, endilla mosibot ókkol aát tákibo, zetodin one ar zon no, onor somazor mazé naformani goródde íba no, age one nizore nize hoiban de, "Ay Allah, اللهم أصلح لي شأني ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين." Ó Allah, onor dorbaror mazé dorhásto gorí Allah, أصلح لي شأني, añár halotoré foriskar banai do, añár cánore cántir cán banai do. Ay Allah, añár halotoré, añár akhlakore cúndoijjo banai do, añár amolore cúndor amol banai do, añár guná maf goró. رب اغفر لي ولوالدي. Allah pak Robbul Alaminor dorbaror modde Hozrot Ibrahim alaihissalatu wassalam ze dua goijjé, e duar mazé foijjonto, رب اغفر لي, ay Allah, age añár gunáre maf goró. Nizore nize gunágar de yián cíkar di, Allar dorbaror mazé nizolla zetodin guná maf sai, nizore nize zetodin foriskar banai no faro, totodin one, onor zominor mazé honó ekkán musibot aiyé óile, onottú mani lowa foribo de yián añár harone musibot aiyé. Duniyar honó maincór harone no, yián musibot onor harone aiccé, onottú mani lowa. Etolla mere muhtaram dustó buzurgo, hotagán buzáibolla sai, ze ganor birodita añára boro boro awaz diyóre manúicore hañsé beizzoti uthai, manúice añárar maar nam dóri galali goijjé, babar nam dóri galali goijjé, añárar bái boinaindor nosolor nam dóri galali goijjé, añárare galali goijjé, ulamaye keram ókkolore beizzoti goijjé, madrasare beizzoti goijjé, moktobore beizzoti goijjé, morkozore beizzoti goijjé, ze ganor biruddé fotowa donor harone, ze ganor biruddé challenge goronor harone, sorkaror samne foijjonto zaiyóre añárattún sóro bana goijjé, endilla gan ín zodi abar notun gorí zodi fuçai don de óile, كما ينبت الماء الزرع في الحقل. Ketir mazé zendilla faní dile keti toru taza, ketir cúndoijja dahá za, moris keti cúndoijja dahá za, fiyas keti, alu keti, endilla cak sobzir mazé zodi faní foredde óile, zendilla ketire taza dahá za, aññí edde kolobor bútore zodi gan foijje de óile, han diyóre zodi gan fúinne de óile, sók diyóre zodi gan saiye de óile, nizor córil di zodi ganor mazé nas gan goijje de óile, aññí edde kolobor bútore nefaki yáttin aró beci foli zaibo, nauzubillah. Ze gan, ze nas Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zomana óite loire, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zomana óite loire haram goijje de ekkán jinis. Oma ze nas edde ganor tali nei. Rosulor zomanar mazé manúic musolman no óibolla bair goijjil uggwá torika. Nazor bine Harese. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Kuranor telawot fúnar. Manúic Rosulor Kuranor telawot fúni musolman ór, subhanallah. Rosulor Kuranor telawot fúni, Rosulor Kuranor cúndoijja fúni, torjoma fúni, Kuranor maana buzí manúic musolman ór. Ar eçe e gayoke endilla bibinno zagattún, Farosyo dec ókkolottún, mulke Faros ókkolottún, endilla bibinno dec ókkolottún, ki hoó de Europe country ókkolottún zai zaiyóre endilla nas gan lekí de boi ókkol foraito, fúnaito, manúic ókkolore dhahaito, Muhammode dhahadde eçe no zaiyó, aññí hoóidde eçe bútore tuáñrattú cánti asé, moza asé, maiyafuaindor foti muhábbot baribó, morotfuaindottu maiyafuaindor foti, maiyafuaindottu morotfuaindor foti muhábbot baribó, eçe hoilé moza aiyé, kúci lage, aññí hoóidde ín fúno, en hoói hoóire nas edde ganor onusthan goijjé óile Rosulor zomanar mazé, ek dhahattú imandaror thal, ar ek dhahattú beimanor thal, ek dhahattú imandar bana de micin, ar ek dhahattú beiman bana de micin. E beiman bana de micin, íbar nam óilde nas gan. E nas gan abar hañdot loire zaite cúru goijjé, abar e dhahattú cúru goijjé, e dhahattú dhoóñr ekkán musibot aiyé, hoó de kemfottún Rohingya musolman zodi neele de óile, hoó de mari théng báñgi diyum, hoó de duniyattún astór abud gorí. Hoó de ostor ítarattú asé, ostor añárattú nái. En hoó de. Ostor cúdu ítarattú asé de niki? Añárattú ostor nái niki? En hoó de, en hoó de. Ostor ítarar harone, ítarar ostoror harone añárar húciyan mori faredde óile, añárar ostoror harone kiyólla tará mori no faitto? En hoiyóre Rohingya kemfore gherao goríbolla accíl de. Keén Allar rohomot, Rohingya musolman ókkolore muhábbotor nozore sai, senabahini diyóre fahara diyé de. Noóile onor húciyan hono neelonottú ono basai no faittán. Onor húciyaindor kontrol to onottú nái. Are onor sikiuriti one nize loi no faron. One hoikka kodom dite laiggó, ki sinema holor ikka, naki zena holor ikka, naki mosjidor ikka, naki madrasar ikka, naki nas ganor ikka. Onor sponsor, onor sikiuriti, onor daitto one loi no faron de re. Onor húciyaindor hóbor onottú ki asé? Kissú nái. Onor húciyaindor hóbor tákito, aziya ganor bostare baráili bolla, gura óito loi, bura óito loi, bekkún neli no faittá. Faijjó ká, onor húciyaindor sikiuriti onottú nái tolla. Onor fuain security onottú nái. Etolla ganor bostare hañdot loi táikke. Hañdot loiyó nasa zeéttu cúru goijjé, eçé háto mara cúru goijjé. Iínoré hoó de, ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. Endilla dhoóñr dhoóñr zodi gunar mazé cámil óidde óile, e gunar harone aññí dhoóñr zominor modde dhandha bandha tún góror bútore baire en en musibot ókkol aiyóre foóñsiba, ze musibottan ki harone óiye, haron nan foijjonto one bair gorí no fariba. Kiyá? Onor sokor mazé ki foijjé? Al foijjé. Onor sokot al foille one no dekón, ar zonottú dahái diya. Toi hás gorí de asé, alhamdulillah, summa alhamdulillah, Mufti Umar Faruk sáhebor hotá gín onora fottek zone fúinno, hín de asé Kuran edde hádisor hotá, Allah edde Allar nobi zendilla gorí hoiyé, héndilla gorí onorare, añárare bekkúnore buzáibolla buli kucíc goijjé, beca beci cesta goijjé, alhamdulillah. Híba de asé, horónor zoriya añára fúni faijjí, añára bekkúne fottek zone amol goríbolla cesta goríyum. Ziín niki ehón añárar koumor bútore soledde hálot ókkol asé, híinor babote Kuran edde hádise zendilla hoiyé, héndilla de asé añárar koumor bútore beca beci faa zar. Hás gorí de asé Allah pake añárar Rohingya koumore hórafi hamottún, borai hamottún de asé Allah pake hefazot gorouk. Ar de asé Arkanor zominor mazé ziín niki sóiyi sóiyi gorí Arkan Rohingya Salvation Armyr dol gorí aré ze partyr báinine, ze gurupor báinine sóiyi sóiyi gorí ham goródde asé, Allaré razi goríbolla buli aré bekkúnore de asé Allah pake ducmon ókkolor, kafer ókkolor mukabelattún zitai rakouk. Aró Arkanor zominor mazé ziín Arkan Rohingya Salvation Army ehón foijjonto Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla buli aré de asé din bodin lorai mehénnot ókkol goródde asé. Allah pake tarar mehénnotoré yó kobul gorouk. Allah pake añáre yó onorare yó fottek zonore Arkanor zominot zaiyóre mozlum Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla lorai gorí faribolla, jihad gorí faribolla, Allaré razi gorí faribolla buli aré kobul gorouk. Toi añár hotá eddúr, aziya de asé hóbor hoiyé de no, onorare Kuran edde hádisor boyan ókkol fúnaiyí. Te de asé bekkúne dua goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.